Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Pernah suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begadang dan tidak bisa tidur. Ternyata penyebabnya ayo adalah beliau kembali ke rumah dan memakan beberapa biji kurma. Setelah itu barulah beliau mengingat bahwasanya ada kurma sedekah yang dititipkan di rumah beliau. Jadi kurma yang beliau makan itu Beliau ragu apakah merupakan milik keluarganya atau bagian dari sedekah itu. Jangan sampai bercampur dan kita tahu bahwasanya sedekah itu haram bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya. Nabi bisa menerima hadiah tetapi sedekah tidak. Inilah yang membuat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bisa di malam itu. Beliau khawatir ada sesuatu yang haram yang masuk ke dalam perut beliau. Subhanallah. Coba kita lihat bagaimana beliau mengajarkan kepada kita sifat wara. Padahal ketidaktahuan kita tahu bisa menjatuhkan dosa. Ketidaktahuan al-jahal bahkan Allah mengatakan Rabbana la tu'akhidna inna sina wa akhtana Tetapi tetap saja hal itu membuat beliau tidak bisa tidur di malam tersebut Begitu pula dengan sahabat beliau yang mulia Abu Bakrin Siddiq Pernah suatu ketika beliau hendak makan Dihadirkan makanan di hadapan beliau, beliau memakannya dan pembantunya itu kemudian bertanya dan seraya berkata, "Tahukah Anda dari mana saya mendatangkan atau menghidangkan makanan itu buat Anda yang telah Anda makan?" Beliau kemudian balik bertanya, "Di mana?" Pembantunya kemudian mengatakan, "Kuntah hantu fil jahiliyah. Dahulu saya pernah lakukan perdukunan di zaman jahiliyah." Dan di antara yang uh, ia dapatkan dari hasil perdukunan itu upah itulah yang ia belikan makanan untuk Abu Bakr Abu bin Siddiq. Apa yang dilakukan oleh Abu Bakr bin Siddiq? Beliau langsung memasukkan tangannya ke dalam tenggorokannya dan berusaha memuntahkan semua apa yang beliau telah makan. Subhanallah. Coba kita lihat ayo ikhwah betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya mengajarkan kepada kita tentang al-wara' Tidak menyentuh sesuatu yang bukan hak kita atau tidak memasukkan sesuatu ke dalam perut kita yang haram atau yang syubhat karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis bahwasanya barang siapa yang memakan dari sesuatu yang uh, haram maka nerakalah yang pantas untuknya kullu lahimin mimma suhtin fanawra fan naru setiap daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram maka nerakalah yang berhak untuknya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu adalah salah satu yang tersebab doa kita tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh karenanya marilah kita berusaha untuk mencari uh, harta yang halal lagi baik ya dan jangan kita menjerumuskan diri kita pada keharaman atau bahkan yang syubhat karena sesungguhnya kata Nabi sallallahu Uh, barang siapa yang terjatuh dalam perkara yang shubuhat, maka sungguh ia telah terjatuh dalam perkara yang haram, membahayakan diri dan kehormatannya. Wa nuzulillahi min dzalik. Wa as salamat wal gafir.